Wali muli ndani nyumbamu? Muli ndani? Oh, azamai. Mugone auja ni mafilimu. Mugone ngati kuno ku video show. Mwatani kodi inu. Ko kodi chani? Iniyo mungati ngutengaza mbwela kuno kubuyi nyumba muno kumaone azi. Kandi kalidwe inu. Izi tupo kwase talowa se. Oh, chabula se. Okula tu izi. Sina kule kuti zikhalezo kuti ngati ndikanema iya. Akone ya design ya nyumba muno. akone ya television mala. Teosewa. Ndi anthu azi wabanje kuti. Ndipo nyumba muno kukuza kuti muli muno. Ndili bwino. Azimulani mulibe. Izi ndi za uhule. Ala mutibasane ule mumwamba. Ena feti ndi amuna tibasane ule. Ukana kani mamuna ukalaka kunyumba kwako. Simene machokera mmakwano mndokera muzimali ya mulani manyumba mwana. Za uhule. Kodi nani mukuyankha? Kuyankhira nyumba iyi ndi yanu. Yanu nyumba. Chopangira sisi lali ndani. Kadi wewe umalepera kumkonza mkazi. Chopangira sisi lali. Mukula mpambe sisi lali kuti mukhale ngati nzuya. Kuda kulibi. Kuda kulibi. Za uhule. Kuzola kuzola madilipulo zoni basi. Za uhule. Ndipo uli ndalama iwe. Ndipo yeye ndi ndalama muli ndi chani inuyo. Suma nyengerera. Ndipo ine sininyengerera munthu ya mwamba. Sininyengerera ineyo. Uthe kwamenya muna. Wala azimu ano mwauze ndiko tokumenyana nawo azimuna. Agalu wose. Aje ndi amako.